بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jari manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah. Yari kami bihaun ha jaman natu' ini, laung ta amuin dimihil kātu'niyu, pagpatumtum, sarta' pangadjian ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in piyag-agamahan natu'. Yari ha daig ku, dapit ku pa tuu in guru natu' mulia, hi Sheikh Mahir Gustaham, sarta' damikkiyan harapit niya isab pa tuu hi Sheikh Alim Nading, amuin asal kabiyaksahan laung ta pinduwa sin aku ha programa sin kami tiyap-tiyap Ahad. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ha waktu ini, insya Allah, awn dayng ha manga pangadjian, biya' manga paglamit-lamitan sin kami, ha supaya biya' manga makakawa' kitaniyu sin putti sin ini kamaksuran sin ini pamin sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu, ha supaya laung ta kapag-inu-inuhan natu', muna-muna paginhawa-baran natu', in jimajatu kātu'niyu ha lawman sin kabuhi' natu', di ha lawman sin gumi ini, sabab awn dayng ha manga kakahinang amuin mapatut natu' tuud pag-inu-inuhan, jimajatu ha lawman natu', di' natu' kananaman, in kitaniyu tuy nakasapang na pa bukun amu. Amu yan, laung ta in biya' manga mabaya' namu' ini bissarahun ha waktu ini, hari pa kami makatagna', hilain ku na amuna in kapatut mari pa amuin dapit ku pa tuu, hi Sheikh Mahir Gustaham, tumagna' isab siya sarta' sumalam-salam kātu'niyu. فليتفضل سيادته مشكورا. Magsukul ka tuwan, mahuli, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu dum ini, iban sin duwa guru sin kitaniyu. Yari hi Ka Tuwan Zakaria Muhammad, iban sin hambuuk guru sin kami yari ha dapit ku da isab pa tuu, hi Sheikh Alim, siya ini biya' manga guru kakilahan da isab sin kamu. Insya Allah, kalu-kalu dum ini makakawa' kitaniyu pangadjian katan, ha tungud sin mahuli latun ku isab kaniya. So, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, manga palanggungan sin kami ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' na sin agi sin duwa guru kakandilan na hinduun. Jari kami imalup na isab kaniyu, manga palanggungan ha agama Islam. Karna' hadja laung ta sin agama. At bang bukun pa sin agama na biya' maulit sa ini katan umalup pa manga kataymanghuran. Labi luba na kita ini na bukun kita tumpukan sin manga Sheikh Mahir, pagtawagun celebrity. Ha? Na in kita ini laung ta dayn ha manga amuin nag-aanad-anad, bang biya' diin hati niya maka-contribute, misan da kuman maniyu'-tiyu' ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab na in tiyap-tiyap Muslim, manga palanggungan ha agama Islam, ay unu-unu na in laung ta kiyabutangan niya, atawa hal niya, na subay tuud. Hangkan ini kaw Muslim, subay awn contribution mu, manga palanggungan ha agama Islam ha agama. Diin diin in kagausan mu. Contribute kaw ha agama mu. Dayn naman laung ta ha pagtabarru' sin alta' mu, atawa kan ini kaw isab taga ilmu', damikkiyan magtabarru' sin ilmu' kiyabus kaymu sin Allahu Ta'ala, ha manga sila kabalikan kiyabusan alta', na damikkiyan, usalun nila in amun alta' nila, bang biya' diin tumuku, atawa kan matuku in kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari niya, manga palanggungan ha agama Islam, diin-diin in kapaglamit-lamitan sin kami, iban sin manga guru ku kalasahan, amu yadtu biya' laung ta pagbichara sin kami di ha amun duman ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hibalik ku hambuuk guru kalasahan hi Ka Tuwan Zakaria. Na, manjari, alhamdulillah, yadtu natu' na biya' manga kiyadungugan in lapal kabtangan sin duwa guru kalasahan yari ha ini majlis ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari laung ta in biya' manga mabaya' namu' laung ta bicharahun ha waktu ini, hambuuk dayng ha manga hadis nakasud yan ha ini hukuman sara' sin ini agama natu', agama Islam, sarta' amuin hadis umbul unum laung ta kabaakan ha kitab Arba'un An-Nawawiyah. Amuna in hadis laung ta riwayat hi Nu'man ibn Bashir. Lapal kabtangan biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمها كثير من الناس. فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. كراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه. ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Laung ta di ha hadis ini, agad na langkum in katan pakaradjaan kakahinang sin hambuuk Muslim. Ha amuin mapatut niya patudjuhun pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin mapatut niya paghallian ha katan hinang, ha supaya andu' kailu di' siya makasapang laung ta mawn pa amuin hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa di' siya laung ta makaatikat sumulang pa Tuhan Rabbul Alamin, amuin mapi' sin manga tau taga akkal in katan amuin hikadawhat niya sin rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu laung ta. So, tagnaan natu', dayng ha amuin panagnaan laung ta ini kabtangan, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الحلال بين. Amu yadtu. Hati niya in ini pag-iyanun laung niya halal, na in yan matarrang, sarta' piyatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu katan. Hati niya in yaun, wayruun makaiyan nalaung aku. Wayruun makaiyan di' ku kaingatan. Sabab in yaun katan, miyamagad, amuin laung ta in pakaradjaan sara', amuin manjari mu matayma' sin pangannal mu, pananaman mu, pangita' mu, iban sin unu-unu katan amuin laung ta amuin pananaman sin manusiya' bihan. Sabab in yadtu katantan, wayruun manusiya' mabaya' ini himinang sin bukun marayaw. Oo. Masha Allah. Mismu amuin nakahinang na sin bukun marayaw, bang mu asubuhun yadtu, di' sa yadtu siya magrida. Di', di', di'. Ha? Amu na yadtu. Na bihadtu. Masha Allah. Na manjari, in hiyalal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna-muna amu in kakuyagan niya. Masha Allah. Na? Bukun ka bihadtu. Amu na, amu na. Amu in kakuyagan niya. Na, amu sa yadtu, katu' kunu', Sheikh Mahir, unu in biya' manga in kuwan mu ha. Masha Allah, katuan in hadith yaun, in tanda' niya hi Imam Nawawi, biyutang niya ha kitab niya, liyamud hadis kaapatan. Sambatan mu, biyutang pa umbul unum. Umbul unum. Bihadtu in kalagguan niya. Pag'ubus sin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in pa in Rasul di' siya magkabtang biya' katu'. Amu na. In siya, bang niya in kiyabtang, in yan tartantu tuud biya' na sin parman sin Allahu Ta'ala, bukun da in hawa napsu niya. Amu na. In yadtu sara', iban piyatarrang liyabay duun kaniya sin Allahu Ta'ala. Na in, biya' na sa upama niya, mari kita pa manga upaman bat kahatihan sin manga kataw-taymanghuran, biya' siyabbut katu' matarrang na. Upama niya biya' sin laung ta biya' yan pagkaun. Ha, katuan? Manga babuy ini, wayruun Muslim, misan di' mangadji', di' niya kaingatan haram. Kaingatan niya haram. In manga laung ta pagkaun sapi' wala' siyumbay, kaingatan niya ini asal haram, matarrang. Hati niya, in najis amu in di' niya makaun asal matarrang. In manga alak ini matarrang, kaingatan niya yaun. Sabab yadtu katuan, in manga yaun, sambatan mu, misan mu siya asubuhun, amu in nag-inum alak yaun, asubuhun mu. Kaingatan niya haram, Islam. Misan di' mu na. Di' na kita magkuwan kaniya. Hati niya matarrang na tuud in manga in halal ini, biya' sin manga pagkaun, bugas ini na. Matarrang atawa kaingatan nila halal. Hati niya malanu' masawa. Sa' na, ini katu' isab kunu' kaymu. Sheikh, latung ku sa matun kaymu. Oo. So, alhamdulillah, ya, ito na in kabtangan hi Abu Guru Hinduun, palihalan sin amun hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. Sampay pa hinapusan sin hadith. Sambat sin Guru Hinduun, hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiyatarang niya katu' in parkala' laung ta, tungud pag-agama, iban sin pagdunya ta. Hikarayaw katu', iban hikangi' katu', ini in piyatarang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampay bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha ma'na sin hadith, إن الحلال بين. Sabunnal tuud laung sin Nabi, in parkala' halal, ini ini matarang na. Hati niya matampal na. Siyabbut sin sara'. Hati niya, hisiyu in namayta' bat hati niya ini halal atawa in yaun haram. Muna-muna Allah Subhanahu wa Ta'ala katuan. Kiyahatihan ta in halal iban in haram, dayng ha bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, in katan unu-unu parkala', laung ta di ha lawm sin dunya ini, piyatarang katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayng ha pagpaturun niya sin Qur'an, sarta' pagpara niya ha Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in lilay niya katu', bang unu in bayta' sin Qur'an, duun ha Qur'an, kiyabayta' in manjari, iban sin di' manjari. Sabab mayta', Allah Subhanahu wa Ta'ala in nagpatarang kaniya. Hangkan na in Tuhan Rabbul Alamin, na mayta', hati niya bang kita ingat sin halal iban sin haram, sambat sin Sheikh kaina, ayaw ka, madtu na kaw pa bayta' sin Allah Ta'ala Qur'an. Ha kita hadja pananaman ta kita manusiya'. Amun instinct, Sheikh, ha? Amun kita, karasa sin pagkamanusiya'. Akkal pikiran sangun sin Allah Ta'ala katu'. Minsan kaw di' nabaytaan, katuan, ha? Kananaman mu in parkala' yaun manjari, iban di' manjari. Iban in kananaman in parkala' yaun hiyaram, iban di'. Ha, katuan? Hati niya hikarayaw ka, hikarayaw ka, atawa hikarayaw. Oo. Sampay amu pa katuan kita manusiya'. Kita manusiya'. Di' makaingat sin haram, iban sin halal. Walaupun sampay manga binatang. Katuan, tabiya' yaun makaingat sila. Amu na tuud. Oo, nakita' ku, upama, tabiya' manga kuting ini katuan, ha? In kuting, manga palangwan ha agama Islam, kaingatan mu in kuting, makaingat siya sin hiyaram iban sin bukun. Ayaw na kita madtu pa manusiya'. Kuting, ha? In kuting kita, amun kuting wala' mu iipa'. Manga palangwan ha agama Islam. Ha? Tinggawng ka, na tinggawng. Na, of course, in kuting niya, hati niya, mawn siya pa bay, amun bay, taga tau. Lumawag sin makaun niya. Sa' bang mu kitaun in kuting, jagahan mu yan, mawn pa bay, biya' san maakak siya katuan, nagtatapuk biya' yan. Kimita' bang awn makaun niya duun haun. Sa' bukun yan na manuytuy yan makita' lamisa, mawn pa lamisan, awn laung na ista' duun diyulup kuwan, laung na magtuy manuytuy yan, mawn kumaun. Magpasaddap pagkaun biya' yan, di'. Inut-inut. Sa' mayta', kaingatan sin kuting, in pagkaun yan ha lamisan niya, bukun kaniya. Haram kaniya. Sa' pagka sin di' niya kagausan in hapdi' katuan, biya' sin kita. Hangkan na isab jari katuan na, عند الضرورات تبيح المحظورات. Bang manga laung ta kamudaratan na, hikamadurat na, awn waktu, laung sin, laung ta kaida. Hati niya, masa na in haram, ha, katuan, sa', so, yan, way na lilian, way na lilian. Na in kuting, hati ku pagka wayruun, pull down din niya, sabab sin bahasa. Makita' siya kakaun ha taas lamisahan, inut-inutun niya kadtuun niya. Sa' makita' tau humundung siya. Sa' kaingatan niya katuan, in pagkaun niya, bukun kaniya. Haram, di' laung na manjari kawaun ku, in pasal itu bukun kaku'. Sa', na-force siya sin amun hal niya. Na, hangkan siya yadtu di' siya dumayrik, pasal kaingatan niya, haram yaun kaku', bukun yaun dihil kaku', bukun halal kaku'. Sa', sulay in kuting. Amun kamu, biyaksa mag-iipat kuting. Atawa nakapanduga ha kuting. Bang in kuting, kiyawaan mu hambuuk tulay, ampa mu katuan na, diyuhulan biya' laung mu. Miming. Pagkita' mu sin ista'. Tagna' yan maluman sangkatuan, di' mawn magtuy. Inut-inut siya mawn biya', sabi, adakala' na blapu na aku sin tau ini. Na ubus sampay sumuuk siya, sumuuk. Pagdihil niya mawn kaniya, kawaun niya magtuy biya' yan, ampa biya' dumagan, kumaun didtu ha ruku-ruku biya' yan, kaunun niya. Maluman pa siya. Pagbalik katuan, amu in, kakitaan niya kaw, kumaun na isab kaw, dihilan mu siya kakaun biya' yan, dumaynit na mawn kaymu katuan. Kawaun in ista', sampay kumaun duun ha daig mu na. Ha daig mu na kumaun. Sabab kaingatan niya, in kakaun niya yaun laung na, hati niya, halal na kaniya. Sabab dihil mu na kaniya. Na tabiya' yaun manga palangga' ha agama Islam, mismu in kuting makaingat sin haram iban sin halal. Biya' diin in manusiya'. Biya' diin in manusiya', taga akkal pikilan biya' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Tuhan Rabbul Alamin, namayta', bang kaw mabaya', hati niya, bang di' mu pakapahaman tuud in halal iban haram, nabasa in Qur'an Mahamulliya. Sabab dahil, yaun biyangkil sin Allah Ta'ala, Sheikh Mahir, in haram iban sin laung ta unu, iban sin halal. In Allah Ta'ala namayta', ولقد أنزلنا إليك آيات بينات. وما يكفر بها إلا الفاسقون. Parman sin Allahu Ta'ala, bunnal tuud, piyaturun namu' mawn kaymu, O Muhammad, O Rasulullah, in ayat, katanda-tandaan, katarangan sin panghindu', bayyinat iban matarrang, matawa-sawa, matampal in pamayta' duun haun, biya' bayta' in halal, iban sin haram, iban sin subahat, iban katan sin parkala', amu in di' manjari hinangun niyu, ha kabuhi' niyu, biyayta' sin Allahu Ta'ala, وما يكفر بها إلا الفاسقون, wayruun tau di' kumahagad hayan, atawa kumagkufur hayan, malaingkan in nagkufur kaniya, in di' kumahagad kaniya, mahinang dayn ha manga tau fasik, hati sin fasik, khuruj an ta'atillah, manga tau gimuwa' dayn ha pagtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu katuan dayn ha manga laung ta parkala'. Hati niya, biya' matarrang katu' in tungud pa amin laung niya, hiyalal. In hiyalal, hati niya, amuin wayruun laung ta biya' manga pagkalu-kalu sin tau himinang kaniya, sabab in hinang niya yadtu wayruun sumagda. Wayruun sumagda. Muna-muna wayruun sumagda, iban wayruun yadtu sakna. Kabaakan duun, sabab halal siya. Iban wayruun mag-blame kaniya. Wayruun, wayruun. So, di' hikaluman. Di' hikaluman. Hangkan na in Allah Subhanahu wa Ta'ala magdihil katu' aturan, in katan hibayta' niya pa marayaw, wayruun mahasil sin hambuuk manusiya' bang bukun karayawan katan. Correct. Bihan. Hati niya, bang siya imiyan in yaun halal, ampa mu yadtu ini laung ta hinang, in hinang yadtu, awn yadtu ini kamumpaatan makawa' mu pa ginhawa-baran mu. Sarta' bang mu siya hinang karna' niya, makabaak na kaw karayawan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalagguan. Katuy kunu' yan. Na hibutang ta madtu pa haram, in hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hibutang ta, bukun saan laung ta nagsibu' in taud sin hiyalal iban sin hiyaram. Mas mataud in hiyalal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn sin hiyaram. Hati niya tungud pa hiyaram, tiyugila' tuud siya tartantu in yaun hiyaram. Biya'. Na in hiyaram yaun, subay tuud kita amin mapatung himinang kaniya. Sabab awn waktu, misan pa in kaawnan halal, awn waktu maharam. Correct. Bihan. Hibutang ta biya' sin manga nasabbut mu kaina yadtu. In laung ta amin kakaunun sin kita manga siyumbay yan. Ha? Hati niya amin manga in asalan niya halal. Halal. Hati niya in halal yaun, subay mu pa hiasubu, hiagsu', kunu siya mahalal tartantu. Bunnal in kariasan nila halal na. Sa' kaunahan mu pa ingatun, in amin matantu mu, mahalal na tuud siya. Correct. Ha, na biya' na sin manga hayup yaun. Bang mu siya paagarun ha aturan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu tumarrang na tuud in siya, mahalal na siya kaymu. Sabab bang mu siyulang in amin aturan yadtu, mahinang siya haram. Misan da siya, in kaawnan niya, ini laung ta, atawa ini niya, kari asal niya in siya, halal. Biya' na sin sapi', biya' na sin manuk, biya' na sin kambing, biya' na sin unta'. In yaun katantan, in kari asal niya, halal. Kaya sumagawa' bang mu di' hilabay pa amin hikahalal kaniya, biya' diin in paghalal kaniya, amu na in sumbayun siya, ha aturan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maharam siya. Maharam. Sabab awn da in didtu ha aturan ha manga pag-ayad, hangkan na kita biyaytaan, asibi', dakula', kakahinang, piyatatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam katu'taniyu. Hangkan na, di' majatu ba halaw man natu' ini, amu in laung ta, pag-ingat ta, in yaun manuk dasaun. In, ini, kuwan yaun. Na sumud na hadja kaw. Madtu pa kuwan. Di' na kaw mag-inu-inu sin manga pakaradjaan. Way na pagparuli. Wayruun na pagparuli mu. Wala' mu kaingatan. Nakalanggal na kaw sin ini. Ini, laung ta, nakasulang na kaw ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab sin way kaayad ka. Wayruun pag-ayad. Way pag-ayad. Way pag-inu-inu. Sin manga pakaradjaan amu in imingat kaniya. Misan pa yadtu in kaibanan laung ta, kiyaingatan nila in yaun ini kuwan, ini haram. Na, uy, laung niya halal siya yan. Pasal muna-muna manuk siya yan. Manuk. Oo. Na way mu kaingatan, ha tungud sin manga parkala' biya' ini, biya' sin manga amin, kagunahan siya halalun, misan da siya halal in kari asal niya, subay mu kaingatan biya' diin in paghalal kaniya. Correct. Amu na. Biya'. Biya' da sangka tuwan biya' manga jimatu biya' yaun. Kaingatan na kun sin katan, in biya' ini sirik, in biya' ini pagtawhid. Amu na. Matarang in kanila. Amu na. Sa' awn manga paghinangun nila. Di' nila pag-asubu, way pag-inu-inu nila. Oo. Wala' nila kaingatan, sirik na tu. Amu na. Nakadtu na sila pa hiyaram dakula'. Oo. Na ampa in salaggu'-laggu' hihalal sin Allahu Ta'ala, amu na in panawhid nila. Amu na sa tu. Amu na in salaggu'-laggu' hiyaram sin Allahu Ta'ala, amu na in pagsirik nila. Oo. Kaingatan sin katan-katan, asubuhun in Muslim. Bihaun. Laung niya, maghagad kaw in magsakutu pa Allah Ta'ala salaggu'-laggu' dusa. Diyampun huun. Sa' bang yan siya maghinang, di' siya mag-inu-inu, wala' na madtu. Way ra laung niya ba? Okay ra. Makahati ra in Tuhan. Makahati ra in Tuhan. Allahu Akbar. Amu yan. Amu yan tu katan, wayruun pag-ayad. Na, amu yan tu, in nakulang amu in pag-ayad. Pag-ayad. Correct. Sabab, jimajatu tu, ha lawm natu', bihaun. Misan pa in kaawnan biya' manga laung ta ini halal in asalan niya, biya' ibarat sin pagkaun. Hatihun mu muna in sin nag-adjal sin pagkaun yaun. Ito. Oh, misan pa in asalan niya, laung ta in yaun halal. In kakaun yaun in asalan niya halal. Hatihun mu pa muna-muna, hisiyu in nag-ayuput, nag-ini, laung ta, nagtagama sin manga kakaun yaun. Masha Allah. Unu siya Muslim? Correct. Masha Allah. Biha. Na bang maturi hatihun, nakasud na kaw pa lawm sin halal, kuwan. Naka ini, kaun na kaw laung ta, nakahampit na kaw sin haram. Masha Allah. Biha. Sabab niya, bukun na amu biha. Hangkan na subay ra siya paamuhun mu hatiranan, amu in laung ta napatarrang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na manjari duun ha duwa ini, nasabbut ta na in halal, nasabbut ta na in haram. وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمها كثير من الناس. Allahu Akbar. Na kita, duun hadja ini, mataud in tau di' makahati. Sabab bukun sadja tau di' makahati, mataud tau di' mabaya' humati. Humati. Hangkan di' niya kaingatan, di' niya kaingatan, di' mabaya' humati. Humati. Allahu Akbar. Biha. Na, awn pa duun han manga tau di' makahati. Na, naglamud na sila tu katantan, na in kasungan niya, tuwan, wayruun na tuud kahatihan sin manusiya', subhanallah, biya' hatin kahalan. Correct. Oo. Sabab, bang kaw di' mabaya' humati sin manga yadtu katan, na, di' sa kadtu mabista laung niya awam sa kami ini. Muna katan. Di'. Bihan, sabab kagunahan mu mag-ingat. Kagunahan mu amuin kumuan, amuin tumantu sin hinang yaun. Sabab unu-unu hinang, biya' bayta' katu', labi-labi na pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang mu di', wayruun yakin duun sin hinang mu, wala' mu tiyantu in yaun manjari ha Allah Subhanahu wa Ta'ala hinangun mu siya, di' taymaun in amal mu. Masha Allah. Di' taymaun in amal mu. Hangkan na kita mangadji'. Hangkan na kita magmaingat. Ha supaya bang mu siya hinangun, tiyantu mu, ha lawm sin amuin ini, akun-akun mu yadtu, in hinang mu yaun, miyamagad kaw ha aturan amuin piyatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang mu siya nahinang, way na pagkalu-kalu taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' miyamagad na. Sa' bang kaw nagduruwa-ruwa, wayruun hinang nagduruwa-ruwa taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Correct. Way. Masha Allah. Masha Allah. Way. Amu yan in dayng ha manga pagkatan, biyayta' tuud sin Nabi, kamatauran manusiya', na, di' makaingat. لا يعلمها كثير من الناس. Mataud. Mataud manusiya'. Na, amu yadtu. Hangkan yadtu di' sila, pasal sin di' sila mag-inu-inu mag-ingat. Di' sila mag-inu-inu mag-ingat. Amu sa in pagiyanun namu', amuin subay hipag-iinu-inu sin hambuuk Muslim. Pagginhawa-baran niya muna-muna. Amu na sila. Ha supaya bang siya himinang, magtuytuy kumugdan in hinang niya. Correct. Magtuytuy makadawhat siya sin rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab kimukugdan in hinang niya. Ampa in biya' katan kamatauran, subhanallah. Singud-singud. Na, amu na. Singud-singud sadja. Amu na. Sampay na pagsambahayang ba ini? Makakita' ku manga nagbibihan. Nagbibihan in lima. Ginisan. Amu na ini in pagsambahayang. Rumuku' yaun madtu bihan, kiyakangkang in manga lima. Kiyakangkang, di' kaingatan mu in hinangun. Way niya kaingatan, in pangiblatan mu yaun, subay in ujut baran mu, mangiblat. Mangiblat. Correct, oh. Masha Allah. In sambil sin duhul sin ini siki mu yaun, mangiblat. Allahu Akbar. Bihan. In gulamay mu katan yaun, mangiblat. Na awn pa pagkakitaan ta, ha pagsambahayang madtu bihan, na laung niya mag-unu. Ini magdigpit-digpit ba? Na in kaibanan nagsisingkang bihan ini sumambahayang. Bang man dumaggut madtu pa hambuuk sin siki sin hambuuk. Bukun in pagiyanun didtu amuin magdaggut in siki. In amuin papagtuparun in buku-buku. Buku-buku. Sin siki. Na, misan kaw nagdirigpit, bang in buku-buku magkuan yaun. Na, nagdiliwar yan katuan. Bukun in maana niya, bang malawak na siya, paagarun mu isab singkangun in siki mu. Sa', bang siya awn duun, antara, biya' sapantun, awn gawha', ha antara niyu, pasunga in jamaa kaibanan pa lawm bihan. Supaya marayaw in hantang sin unu. Mayta', sabab bang kaw nagsisingkang, di' makapangiblat in unu mu. In siki mu. In siki mu. Di'. Sabab nabibihan ka. Na. Oo. Bihan. 45 degrees tong si. Na. Di' siya makapangiblat. Subay ra siya buntul. In lima mu damikkiyan, bang kaw magsujud bihan, subay ra. Bukun nagbibihan. Bukun nagkakangkang bihan. Correct, oo. Nagbibihan. Na, bihan. Masha Allah. Amu yan, dayn ha manga panghindu' katu'. Kita' mu, misan manga parkala' bihadtu, hindu' katu' sin Rasul. Ha supaya in hinang ta kumugdan. Ayaw biya' yan katan, magsud pa lawm CR, yaun, hindu' na tu'. Aw, natural. Masha Allah. Oh, katan yan. Natural niya katan, masha Allah. Amu sa yan. Sambatan mu, in kamaturan bihaun, bang sambahayang, bang man makasambahayang. Amu yan tu. Magkaun, halal da sa laung niya manuk. Bang man. Kaya siya na halal da ba, kaun na dyan, kaun. Kaya, wayruun na pag-inu-inu niya, haut sin antara sin duwa yaun. Halal iban sin haram, kamatauran. Na bihaun na manga kalugal-lugalan yan. Kita' mu. In mataud magsud pa lugal amuin, in kakaun niya ini haram. Sarta' in mag-aadjal kaniya amuin bukun tau mapatut ini pangandulan mu bihan sin amuin ini tungud pa parkala' amuin ini hiyalal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslim. Masha Allah. Muslim, oo. Iban biya' katan, wayruun pagparuli, way pag-inu-inu. Na, kita' kaw yan. Ampa biya' kasarapan tuud, bang mu kakitaan biya' manga tau. Maghurut na ku. Oo. Masha Allah. Na wala' nila kiyahatihan. In pangannal nila, amuin pagiyanun laung niya, babuy, bukun da san babuy. Hat da kuman lana-lana sin babuy. Oo. Yan, yung sabaw na dyan, laung niya. Sabaw-sabaw dyan laung niya kaku'. Na, in hiharam laung niya, kuwan. Amura in unud. Na kaku', sabaw na hadja laung niya kaku'. Na, yan katan, supaya may manga pansit yan, umorder sila, basta kalamuk, in lamuk, yun na bacon. Atawa babuy, bacon, yan na. Na, in kaymu, na, iga hadja in lamuk. Iga hadja in lamuk. Kapin hadja in pansit. Na, bihadtu in kanila kari. Kita' na. Sin matarang in yaun haram. Masha Allah. Na, bihan yan, dayn ha manga kuwan. Hati niya, way pag-ayan. Way pag-inu-inu sin manga parkala'. Way niya kiyananaman, in siya, Muslim siya. Mapatut niya pag-ayaran in katan, misan in pasurun niya pa lawm sin ini gaunggang niya, bang siya nakakaun sin haram, di' taymaun niya amal ibadat niya. Subhanallah. Di' taymaun. Pasal in Allahu Ta'ala, إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Subhanallah. In Allahu Ta'ala suchi malanu', di' tumayma' ha ipun niya bang bukun da siya suchi malanu'. Nakita' kaw yan. Bang yan manjari katan, di' na kita mag-ailin. Na, di' na sa kita mag-ailin. Muslim da aku laung niya. Di' na kita magbadju' marayaw, wala' na magtunu na. Kita' kaw yan. Pagdakdak. Amu yan, magsambahayang na kita unu tampat. Na yadtu, dayn ha manga subahat, kagunahan ta ingatun. Bat kulang laung sin ini Rasul sallallahu alayhi wasallam. In tau makaingat. Na sabab yadtu, biya' kaw sin yan, pagka kulang in tau makaingat, lamud kaw in hamakulang. Hipag-inu-inu mu ha baran mu. Ha supaya in hinang mu kumugdan. Bihadtu adtu. Hati niya kulang in makaingat ha yadtu katu'. Na, so, kaw mabaya', lamud kaw ha manga kulang. Na. Kulang in makaingat. Hati niya makaingat in manga tiyu'-tiyu' dayn ha ini. Amu sa yadtu. Magpaingat kaw, hati kaw. Na, bihadtu in kuwan. Na, parahal in kita, masub sa kita sin amin biya' manga ini makahampit kita sin katan karayawan. Bukun ba? Correct, correct. Bang awn kakitaan ta nakahampit sin marayaw, imibug da kita bihan. Na mayta' ta di' pagtuyuan yadtu, batukun in manga yadtu katan. Na supaya makaka kita karayawan, biya' sin naka sin hambuuk yaun karayawan. Biya' yadtu sadtu, in amin lu paragbus. Na, ba, katuan in manga parsababan hangkan in tau magpakahinang sin manga parkala', minsan pahalal, atawa kan haram. Hati niya magpaka, unu ba ini? Magpakasakat sila manga parkala' hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna hati ku, kalama sin pag-iman pa Tuhan Rabbul Alamin. Hikaruwa katuan hati ku na pasal sin di' maghati isab. Na, amu yadtu. عدم طلب العلم الشرعي. Amun naig na kanila in pagtuntut ilmu', amun sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. الجهل بأحكام الدين. Amun kaawam nila, amun hukuman sin agama. Sa' mayta' na piyatarrang sin Allah Ta'ala. Biya' sabab sin Nabi kaina, hati niya in halal piyatarrang na, in damikkiyan halal, in haram matarrang na. Na sa' bang kaw di' umingat kaniya, minsan pa matarrang, hati niya, pahil-pahil mu na. Pahil-pahil, atawa kan na, bukun da. Bukun mahal. Bang manga pangatud katuan, na bulahaw da pangatud. Na, amu na. Na, biya' yadtu kari. Amu na. Na, in taga pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita' kaw. Minsan pa amu pagkalaung tayo namun makansub ta, minsan sa niya hapdi' katuan. Sabab na, duun san, pagtitestingan ba ini katuan, ha? Bang amun manga ha lawm sigpit na kaw, kiyataun namun pag-iman mu biya' diin. Hiyahapdi' na kaw, bukun saukat na kaw hiyahapdi', bat laung mu, diin-diin na in kakaun maramun kaymu, magtuy na hisungit mu pa lawm sin simud mu. Ha? Sabab na sambat mu katuan, hati niya di' na kaingatan in kahalgaan iban kangian sin amun laung ta kumaun kaw sin hiyaram. Bat hama da sin hadis, hangkasungit hadja. Luqma. Siyungit mu. Oh, luqma. Luqma. Amun tu gulamay katuan, ha? Napudjut mu yan, ampa mu liyuun pa lawm sin simud. Ha kiyaingatan mu in kiyaun mu yan haram. Haram. Di' taymaun in sambahayang mu laung kapatan adlaw. Kapatan adlaw. Kapatan adlaw ibadat mu, di' taymaun. Subhanallah. Sambahayang siyabbut. Na. Na bang in sambahayang di' taymaun, kati kunu' katuan. Ampa panagnaan ini. Way na katan. Sa' bang kimangi' in sambahayang, kimangi' in katan ibadat. Amu yan. Na biya' diin in tau di' magsambahayang. Biya' diin in tau di' magsambahayang. Subhanallah. Na yan tu. Hati niya, bang sin tau kaingatan nila, bat in hangkasungit tuy, sa' mati katan lukma, amun tu, mula may piyudjut mu kakaun, liyun pa lawm sin simud mu. Ha kaingatan mu hiyaram sin Allahu Ta'ala, di' taymaun sin Tuhan, kapatan adlaw ibadat mu. So, biya' nagpus dumungdung kaw yan, katuan na, humalli' kaw. Oo, hipag-inu-inu mu. Hipag-inu-inu mu, hangkan na lumawag kaw sin kakaun amu in halal. Amu na. Ha supaya di' makuhila' in ibadat mu. Nakita' kaw katuan in manga laung ta, kiyakisa sin Qur'an mahamulliya laung sin amun. Tungud sin manga sila amun bata' ba'gu katuan nakauna. Amun in nakadtu pa sungab batu. Amun إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Laung sin Allahu Ta'ala, in manga sila yadtu, manga ba'gung bata'. Nagkakahagad pa Tuhan nila Rabbul Alamin. Gam mayan, giyanapan pa sin Allahu Ta'ala in pamandu' kanila, sabab sin kabuga' yaun kanila. Amu na. Hati niya bang kaw talaga kabuga' pa Allahu Ta'ala, di' kaw pasalan sin Allahu Ta'ala. Pabatukun kaw madtu pa amu in dan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang mayan nagaanib kaw. Hari makuhila' in agama duun kaymu. Na ha waktu sila nakatug katuan ha lawm sin amun sungab batu yadtu, ha. Kiyabayta', labi 700 tahun, Sheikh Mahir, ha. In lugay nila, nakatug, hadtu. Pagbati' nila, na of course, labi 700 tahun, wayruun simud pagkaun, pag-inum pa lawm sin tiyan, pagbati' nila, siyempre, hapdi-hapdian. Diyuruhun sambat sin magbabahasa. Hambuuk dayn kanila, tinakayanam hapdi', sampay diyaak in iban nila, kadtu kamu laung na. Yari in sin. Biya' katu', kadtu kaw pa lawm sin Madina, pa lawm sin daira, lawag kamu, makaun ta. Sa' magtuy in bayta' nila katuan, hati niya, فلينظر أيها أزكى طعاما. Na, kita' ku in bariman. فلينظر أيها أزكى طعاما. Subay kitaun sin hambuuk dayn kaniyu, atawa sin naraak yadtu pakadtuun, pabihun, makaun, ibut-ibut, minsan pa biya' in kahapdian ta. Ayaw kaw basta-basta mami sin kakaun, malaingkan bang kaw mami, amun أزكى طعاما. أي أحل وأجود. Amu in kakaun labi halal atawa halal, labi marayaw kaunun, hikarayaw sin ginhawa-baran ta, sarta' di' makuhila' in pag-agama ta. So, dayn ha pag-iman pa Allahu Ta'ala katuan. Bang way pag-iman, way na, banat na, way bidda'. Iban bukun, Sheikh, correct sa tingin, bukun in katan pagkaun, sukat na halal na para kaymu. Halal na para kaymu. Yan, in kaibanan, manga taga sakit diabetes yan. Ay, mapakaun na, suka na. Sa' makamudarat kaymu. Makamudarat kaymu. Makamudarat. Yan, dahan tu. Hangkan na أجود, أحل وأجود. Ini adz ka dito katuan. Halal, iban labi marayaw, hikarayaw sin ginhawa-baran. Amu na. Na, hangkan na tu. Hangkan na tu, hibutang ta in Rasul asal nagbayta' katu'. Sin pag-ayad. Pag-ayad, sin amu in katan hihinangun sin kita. Ha supaya wayruun biya' manga pagsusun ta ha susungun. Correct, oh. ومن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. Kita' kaw. Hisiyu-siyu in maghalli', dayng ha manga katan sin subahat yaun, di' siya sumud. Sin parkala', wala' niya natantu in amu in yaun parkala' yaun. Sabab, unu-unu hinang, wala' mu natantu in yaun kumugdan kaw atawa di', subay kaw tumangkis. Manib na kaw. Oh, manib na kaw kaniya. Sabab mayta', unu in hallian mu didtu. Bang kaw laung niya nakahalli' dayng ha manga yadtu, di' kaw manudsud sin hinang di' mu kaingatan, ha? استبرأ لدينه وعرضه. Naparihara' niya in agama niya, iban sin kamaruan niya. Subhanallah. Na unu in kamaruan mu didtu? In pag-agama mu, kamaruan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan sin hinang makasulang pa manusiya', kamaruan mu pa manusiya'. Pagkahi mu. Na subay madtu ayaran. Kumangi' in pagkatau. Kumangi', amu na tuud, kumangi'. In kaibanan katuan, laung niya amu ra in hiyaram ba babuy, bang mangita' na kabi manuk. Sa' di' nila pagtalun, bang hawnu nila kiyawa' in sin, piyami nila manuk. Na. Yan tu, amu na yan. Amu yan. Amu tu, irun da siyam kanila, na tu, bang manuk in manga kaw-, na, hangkan na subay da tuud ingatun. Sabab in subahat. Masha Allah. In subahat yadtu subay tuud yadtu iyunu. Ini hatihun tuud marayaw, ingatun tuud marayaw. Unu ba in subahat ini? Bihan. Na pagka laung niya, kulang in tau makahati, madtu kaw pa tau makahati. Ha supaya makawa' mu in ilmu' dayn kaniya. Subhanallah. Ha supaya mahinang kaw makahati na kaw. Ampa in bihaun dugaing katuan? Na. Kaya' mu in jiwa tu bihaun. Di' da manuntut ilmu'. Di' da malasa guru, madugal pa. Madugal pa. Gura-gura in kaguruhan. Nakati kunu', di' na kaw manuntut ilmu'. Di' pa kaw malasa kanila. Madugal pa kaw. Hawnu pa kaw kumuha' sin ilmu'? Na. Subhanallah. Na, amu yan tu. Amu na yan, Na, ubus yadtu piyagsapantun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in parkala' pag-ayad ha pag-agama, كالراعي يرعى حول الحمى. Biya' sin hambuuk tau mag-iipat kambing, dahun niya in ipatan niya pa hambuuk lugal piyanglalangan. حول الحمى. Sa' hisiyu-siyu in tau tagdapu kaniya, in lugal niya yan, kiyukuan niya. Kiyukuran. Kiyukuran niya, lilikus niya. Di' siya mabaya', majugug in kapatut niya duun. Oh. Na, bang in ikaw di' kaw mag-ayad sin manga ipatan mu, sin di' mu katudluan, ayaw kaw magkaun hayan, ayaw kaw kumuan katantan. Di' mu yadtu kaunuhan. Di' mu kapagkaagihan. Sabab, in amin katan piyaagad mu yaun, katan sin amin ini hayup, laung ta iipat mu yaun. Wayruun ini pangannal nila, dayn sin napsu. Napsu sadja. Da katu' kunu' makakita' sin sagbut bihan, marayaw in katubu' sin manga pitsay bihan. Di' awn kawasan magtuy. Kawasan magtuy. Bihan. Na unu in jumatu duun? Hati niya subahat. Na. Nakakuan na kaw kasubahat. So, najubug na sin Na bang kaw laung niya, إذا وقع في الشبهات، وقع في الحرام. وقع في الحرام. Subhanallah. Kimugdan na kaw pa haram magtuytuy. Na hisiyu in himaram kaymu panagnaan? Amin tau tagdapu. Tagdapu. Tau tagdapu sin lugal. Pasal nag-ipat kaw, sin ipat, sin ipatun mu duun ha amun. Di' piyanglangan. Piyanglangan. Lugal, piyanglangan. Na. Bihan. Nampa in tau hangkan siya manglang, nag-ayad siya sin kapatut niya. Awn duun kagunahan niya amin, unu-unu na, kabayaan niya amin, humatul in katan pakaradjaan niya, na manjari jiyubug mu isab madtu. Madtu yan. Na awn yan jumatu. Biya' na sin amin, awn laung ta jumatu ha jaman nakauna. Madtu bihan, awn hambuuk kissa, matarrang, sambil nahinang namu' ini drama. Masha Allah. Nahinang pangadjian, in kuwan. Amu in hambuuk ini bata' ba'gu, laung ta. Nakawaris siya, alta' dayng ha maas niya, ubus piyagbahagian, in nahinang suku' niya, hambuuk unta', laung ta. Ini anak unta' ba? Masha Allah. Na manjari, in siya amu na in tungguan niya adlaw-adlaw, dahun niya magpanaw-panaw in unta', yadtu iyurul-urul niya. Ito na pusaka' kaniya, tuwan. So, amu in pusaka' kaniya, ayaran niya. Ini binhi ama' niya, kaniya bihan. Na, wayruun pag-ayad niya. Kaw pa unta', pagkita' sin unta' sin amin biya' manga ini kaiibugan pagkaun madtu bihan, simakmit na in unta', kimaun. Na pagkita' sin maas bihan, in amin tiyanum na yadtu na jiyubug sin ini anak unta'. Pagka sin batu hiyantakan. Na namigid-pigid sadja in unta' madtu bihan himantak. Na, pagkita' sin ini bata' ba'gu amin tagdapu yadtu. Apu, way alta' niya, ruku' in di' sin yadtu, amu na in jiyagahan niya. Panumtuman niya, pusaka' niya. Panumtuman niya, kan ama' niya madtu bihan. Pagka sin batu amin piyanghantak sin maas pa unta' niya, hiyantakan niya isab in maas. Na, natigung na in maas madtu bihan, himantak isab. Miyatay isab katu'? Miyatay isab. Na pagkita' sin amin anak sin maas yadtu, kiyawasan na siya. Sin hambuuk madtu yan amin manghud. Di' para laung sin magulang ta, ayaw laung niya kaw mag-us-us bihan. Awn parinta. Awn ini, subay kita magmartabat, awn ini laung ta hakim. Madtu bihan. Amu na in karamat tu ka Amiril Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Ha jaman sin Umar ibn al-Khattab. Ha jaman sin ini Umar ibn al-Khattab. Pagkhalifa niya. Amin pagkhalifa niya. Madtu bihan. Na pag da madtu, madtu bihan. Na, kaw pa unta', binasaun ba sin manghud? Madtu bihan, laung niya ayaw. Ayaw laung niya. Awn laung niya, kuwan. Subay kita magmartabat ha amin nagdaradungan sin pakaradjaan ta. O, tidak parinta. Oo, ayaw ta kawaun pa baran ta in amin manga pakaradjaan bihan. Oo, na. Yadtu manga bata', misan bata' pa bihan, maingat mag-ayad sin ginhawa-baran niya. Amu in di' siya makasud ha parkala', labay dayn ha bukun amu bihan. Oo, na, amu yadtu. Na, pagkadtu pa Umar ibn al-Khattab, mahaba' in kissa. Sabab na, muna-muna in bata' yadtu, taga taymanghud. Amin, kuwan. Ini, awn isab taymanghud niya. Madtu bihan. Hati niya in hukuman sin Umar ibn al-Khattab, na, bukun laung niya sara' ku. Awn sara' asal, biya' bantang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang awn makahinang biya' ini, in hukuman biya' ini. Na in kimugdan kaymu yan, pagka kaw nakapatay, in hukuman, subay kaw patayun. Kisas. Oo, kisas. Na, in nahinang niya problema, awn taymanghud niya ini bata'-bata' pa. Kiyapangandul kaniya in suku' sin amin taymanghud niya yan. Manjari kiyalubung niya hambuuk lugal, wayruun makaingat dugaing sin paglubung yadtu, Allahu Ta'ala da iban siya. Siya. Na laung niya yadtu, manghud ku andu' kailu, yadtu ku kiyabin ha hula'. Bihaini bang sawpama laung niya ini, di' ku hikabayta' yadtu, makawaynal ta yadtu sarta' hikapag-amanat ku pa hambuuk tau, bang in manghud ku lumaggu' na, awn na man kailu batukun niya bihan, bang siya lumaggu' na. Na, amu yadtu laung niya, mamaidad ya aku, sa' laung mari ra aku laung niya magbalik. Taymaun ku pagka yadtu na in hukuman kaku', taymaun ku yadtu. Na, manjari laung sin Umar bin Khattab, na, hisiyu isab in makaganti' kaymu? Magjamin. Oh, magjamin bihan. Makaganti' kaymu bihan. Masiguru amu in ikaw makabalik kaw. Na, imatud na siya pa manga sahabat, pagkita' niya hambuuk maas-maas bihan. Na hi Abu Dhar. Na, biya' katu' Sheikh laung niya, makaganti' ba kaw kaku'? Oo, magbing da aku laung niya, insya Allah, magbing da aku. Oo, tu adlaw hadja laung. Masya Allah. Tu adlaw hadja. Magbing aku laung. Masya Allah. Na laung hi Abu Dhar, panaw na kaw. Niya, sabi niya, oo, na pag-igi sin bata' bagu yadtu. Yadtu na piyagkunan niya. Ay, kaw mayta' kaw tumayma'? Sin manga panaw na kasahabatan. Mayta' kaw tumayma' laung niya? Sin bata' yadtu di' man magbalik. Ikaw na yan in kakuanan. Na laung niya, pagsukul ku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, banus natu' ini. Aku laung niya napi' niya. Biya'. Aku in natudlu' niya. Aku laung niya natudlu' niya. Asal biya' laung niya na, di', taymanghud ku agama Islam. So, tayma' niya katuan na. Oo. Di' laung niya. Tayma'. Sarta' niya duun katu' panandas siya, sudah. Panandas, so, na way na yaun. Na pa, hiyaw punta, pag-abut hikatu sin adlaw. Amu na in waktu yadtu na, way la nakakuha in bata'. Way nakakuha. Na nagtagad na in katan. Na, manjari laung niya. Pagtugum sin mata suga. Hikatu sin adlaw. Patay. Hikatu na sin adlaw, amu na yadtu laung niya. Na, haw punta. Duun na nagtatagad na katan. Na sarta' laung niya na, Abu Dhar, wayruun na. Kuwan. Ay, na, subay mu kuwanun, sabab ini kaw, gimanti' kaw, nagjamin kaw. Na, subay mu na, hati niya, gantian in bata' yadtu. Na, way na. Na, miyanaw man madtu in Abu Dhar, madtu pa lugal na amu in pagkuwanan yadtu. Hati na kumanti' na, oo, kumanti' na siya. Siya na, siya na in amu. Oo. Na, nagidlum na in ha unahan nila, biya' imasu na madtu ha unahan madtu biya'. Na, laung niya tagad, biya' awn laung niya harap mari nagdarakan yaun. Na, nangabu na biya' ha unahan. Na, sakali tuud, datung amu na in bata' yadtu, hunga-hungahan na madtu biya', na magmaap tuud kamu laung niya. Magmaap tuud kamu. Sin amu in natarasawa ku. Nagbalik ka tuud. Oo, alhamdulillah laung niya, yadtu na in, ini, kuwan. Yadtu na laung niya, kiyatukbal ku pa hambuuk tau, in tungud sin alta' sin manghud ku. Alhamdulillah, ya, kanaku ini nagbalik na. Subhanallah. Na, laung ta na, kiyadtu niya ni mang, una siya kamaapan bihan, lurung niya, mamba na tuud kaw, oo. Hapit na kaw, laung. Hapit na kaw, laung niya. Hati na bukun tiyuud ku, wala' hati niya, bukun tuud, laung niya, tiyuud yadtu. Na duun na, na, nagtangis na in katan bihan. Didtu na nag-ibid na in luha' sin kaibanan madtu bihan. Sa' sin amu kabuntul sin kabuntul sin manga bihaini laung niya, way na akun kabakan mu. Kamatay in sungun niya, pag'ubus nagbalik pa ini. Nagbalik. Oo. Nag-us-us pa katuan, ha? Na agad natunaw in amu in pangatayan sin duwa magtaymanghud. Subhanallah. Amun anak sin amun anak sin maas. Maas na patay niya. Na laung niya, tungud sin yadtu, andu' laung niya. Ini, ya Amiral Mu'minin, piyagmaap namu' na in dugu' sin ama' namu' na panaug niya. Pasal laung niya sin amu in kabuntul niya yan. Na laung sin Umar ibn Khattab, way laung niya mahinang ku pagka kamu nagmaap miyaapi, na, in yadtu, kapatut niyu yadtu. Insya Allah, miyaap kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katan. Na nagburbul na katan sila duun. Subhanallah. Kita' kaw yan. Na hati niya in manga tau takapanghati, makawa' mu didtu ha pangadjian yadtu, in tau takapanghati, iban amu in nag-aayad sin amal nila, awn waktu misan sila malaung bihan, kaingatan nila in amu in ini kalaungan nahinang nila. Pagtawbatan nila yan. Iban, unu in kumugdan kanila, taymaun nila. Taymaun nila. Taymaun nila. Sabab na kuwan nila, na sila, nasa sila. Na sabab, hangkan yadtu, ini taymaun nila, misan sawpama, ini asungan nila kamatay, matay ra kita katan. Matay ra, matay ra. Na, marayaw in mapatay kaw, wayruun dusa mu. Sarta' in kamatay natu' katuan, bang sawpama jimatu in pagkisas, sarta' in kakiparat sin pardusahan. Na, amu yadtu. Amu sa. Tiyayma' na in sara'. Tiyayma'. Tiyayma' niya, tiyayma' niya. Hangkan na ini, فمن اتقى الشبهات Subhanallah. استبرأ لدينه وعرضه. Subhanallah. ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. كالراعي يرعى حول الحمى. يوشك أن أن يرتع فيه. يرتع فيه. Subhanallah. ألا وإن لكل ملك حمى. ألا وإن حمى الله محارمه. محارمه. Kita' kaw. In katan awn ini iipat niya. Ha lawm sin ini hukum milik niya. Di' siya mabaya' majubug sin siyu-siyu tau. Labi-labi na tuud in kapatut sin Allahu Ta'ala bang mu siya ini siyulang. ألا وإن حمى الله محارمه. Kadtu kunu'. Na bang mu siyulang in daakan sin Allahu Ta'ala, siyulang mu in piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi siya madugal kaymu. Subhanallah. Na bang in Allah Ta'ala dumugal kaymu, awn ba kananaman mu karayawan? Sandal kaw liyasa sin katan, bang in Tuhan nagbungutan kaymu. Na unu, pag'ubus yadtu, hisiyu ra in dumaa sin pakaradjaan yan amuin makapabuntul ha manusiya'. ألا وإن في الجسد مضغة. إذا صلحت صلح الجسد كله. وإذا فسدت فسد الجسد كله. ألا وهي القلب. Piyatarang sa sin Nabi, ألا وهي القلب. So, in sakaula-ula, in dumarungan sin katan kakahinang mu, amuna in yari. Masha Allah. Bang dumayaw ini, ini dumayaw na in katan. Na misan dan in bichara mu katan marayaw, bang larak in yari, wayruun na kiyasungan niya. Wayruun na katan, masha Allah. Way kiyasungan niya. Yabi yan. Subhanallah. Hangkan da ba katan in manga nakauna kasahabatan, tabi'in, atba'ut tabi'in. Maayad tuud sila ha pangatayan. Amu na. Oo. Iban di' tuud sila maghuna-huna ha taymanghud nila mangi'. Pabiyaan nila na balik sikat ka tuwan. Amu na tuud. Kamatauran nila. Correct, oo. Hangkan na sa biya' bayta' sin ini Imam Nawawi, panagnaan pa sin kitab niya. إنما الأعمال بالنيات. So, in katan sin amu in kignut kahibal mu bihan, di' jumatu in hibal mu yadtu bang bukun asal yari timatasdik pa lawm sin pangatayan mu. In niyat. Makauna siya tumasdik, hari mu pa mahinang. Na bang in tasdik niya pa mangi', isulat na kaymu magtuy mangi', pagjatu sin hinang. Biya'. Na bang siya marayaw, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah. Subhanallah. Masha Allah. Masha Allah. Na, amu yan. Siya niya tu katan, niyat mu sadja marayaw, wala' mu nahinang, sulatun da kaymu. Isulat da kaymu pa marayaw. Allah. Oh. Allahu Akbar, masha Allah. Biya' sin imibug kaw hambuuk tau madtu bihan, naghinang marayaw. Masha Allah. Bang aku laung niya, mabiya' kan kuwan niya, oh. Masha Allah. Hinangun ku, yun na mimbiya' sin nahinang niya, oh. Magtuy kaw dihilan karayawan. Ampa in biya' dugaing ka, tuwan. Bang mangita' karayawan. Ta' laung niya, biya' kulang, biya' kulang laung niya nahinang mu. Nahinang mu. Kulang laung niya. Subay laung niya biya' ini. Padahal in yadtu successful na kaw hinang. Kimukugdan na in hinang mu. Allahu Akbar, masha Allah. Wayruun na parkala', manjari questionun pa. Biya' tu kata yung kamata. Ha? Awal waktu magka-experience na, biya' tu. Masha Allah. Questionun pa, ikaw laung niya. Bayta' mu lahi hinang in biya' ini. Masha Allah, masha Allah. Na, amu yan. So, katuan di ha hadith ini, laung ta nasabbut ta duun. Kulang maglabi, laung ta, di' lilay sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hati niya, ha tu parkala'. Tu parkala'. Tu parkala'. Na muna-muna, biyayta' sin Nabi, hati niya, in halal, piyatarrang sin Allah Ta'ala, in haram, matarrang na. Sarta' in katu, laung ta, dayn ha manga tu pakaradjaan nasabbut dayn ini, amu in pagtawagun shubuhat. Shubuhat. In shubuhat, minsan bukun matarrang, sa' nabayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Biya' bayta' yan. Lilay niya ra katu'. Supaya biya' dagbus na, makayat kaw manib kaniya. In bayta' sin Nabi, ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. Hati niya, bang magtimbang katuan. Bang magtimbang sin shubuhat ini, hawnu siya ini, halal atawa haram. Hati niya, hawnu sin Nabi, hati niya, ومن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. Hisiyu-siyu in timangkis, himalli' dayn ha parkala' shubuhat, laung sin Nabi, استبرأ لدينه وعرضه. Hati niya, napalihara' niya in agama niya, iban napalihara' niya in kamaruan niya. Atu kay, ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. Dari na nagtimbang in Nabi. Hati niya, hisiyu-siyu in nakabutang siya pa parkala' shubuhat, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, وقع في الحرام. Na, nakabutang na siya pa haram. Hati niya, bang magtimbang katuan in shubuhat, hawnu siya ini matimbang? Pa halal atawa pa haram? Pa haram. Ha? Pa haram. Hati niya pa haram. Hati niya, ما كان إلى الحرام أقرب. In shubuhat, hati niya, unu-unu na in kaunan niya, bang mawn pa haram, labi in suuk niya dayn pa halal. Hati niya, aaniban sin kita. Aaniban. Ha manga tau laung ta, mabaya' mapalihara' in agama niya, iban kamaruan niya, subay siya umanib sin parkala' shubuhat. Karna' bang magtimbang, in ini, lamud dayn ha manga parkala' hiyaram. Ampa in problema, Sheikh, mataud in tau, wala' nakaingat kaniya. Wala' nakaingat. Subhanallah. Hangkan na ba, awn yan hinang sin hambuuk tau. Wala' mu na pangadji'. Haliling mu sin hinang niya, di' makaamu. Sabab ha pangatud mu sadja. Sa' in siya hihinang niya yadtu, sabab in siya alal yakin, bang niya hinangun niya, nakaamu, sabab piyangadji' niya. Piyangadji' niya. In tau sumagda kaniya, wala' tuud nakaamu in hinang niya, kumangi' na tuud niya. Kumangi' niya. Sa' pagguwa' sin result, marayaw. Marayaw. Pasal sin unu? Nakapangadji' niya marayaw. Sabab, tiyatantu niya, bang niya hinangun niya, unu in jatu biya' ini. Biya' da sin amin murul kita ha amin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Misan da di' mu kabayaan. Bang biyayta' na sin Rasul, in yan dayn ha Allahu Ta'ala magtuy-tuy. Sabab in siya لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ayaw na kaw maghini kalu-kalu. Bang biyayta' na sin Rasul, urula na. Kumugdan hadja kaw yan. Na amu yan. Subhanallah. Na, biya' da sin manga tau nakapangadji' bihan. Amin ha hinang niya yan. Ayaw na kita madtu katan, na biya' man siya magsuplu' sin manga kamera ini. Na. Ay, no. Na, pagkaun na pa manga tau. Magsanaw. Hangkan na laung niya, in amin bayta'. Amin bayta'. Masha Allah. Na, ay, in nyata' laung niya, labi dayn sin bayta'. Subhanallah. In nyata', labi dayn sin bayta'. In bayta' siyusuy hadja kaymu. Ampa in kiyanyataan mu in hinang, labi in amin katantuhan sin hinang, kita' mu tuud, kiyasakupan mu, iban sin hat suysuy kaymu. Subhanallah. Kaya manga pagkaun katu' ini masarap. Di' mu kaya labi in paghinang kaniya. Amu na siya. Laung mu, magtula' kita kunu' biya' sin tula'. Na di' magkugdan, magtula' man, di' ba? Na, amu. Allahu Akbar. Hangkan na ipag-ibarat pa Allahu Ta'ala katuan, labi luwa pagmabuga', ha? Bang pagmabuga' in nasabbut hati niya, fi'lul ma'murat wa tarkil manhiyat. Hati niya, pagmabuga' ini pa Allahu Ta'ala, hati niya, huminang kaw sin daakan, sarta' lumayu' umanib sin liyangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu dayn ha manga ulama, jaman nakauna nasusi, bang unu in pagtawagun taqwa. Unu in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in ilay kunu' katu'. Na laung niya, in taqwa, amalun bi ta'atillah. Ala nuri minallah. Hati niya in taqwa laung niya, amu in pag-amal, magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala nuri minallah. In pagtaat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangagad pa Allah Ta'ala, duun ha sahaya dayn ha Rabbul Alamin. In sahaya pagtawagun ilmu'. Amu na. Hati niya subay tuminggil in pag-ibadat mu, in pagtaat mu pa Allah, labay dayn ha ilmu' kiyapahaman mu. Amun jari, iban wala' jari. Iban wala' jari. Amu yadtu kari. Hati niya Allah Subhanahu wa Ta'ala nagilay kaymu. Hati niya, di' kaw manjari mag-ibadat sin parkala' ibadat wala' nasabbut in yaun ibadat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na. Sa' mataud, iyan mu hadja ibadat, sa' bang pa Rabbul Alamin ibadat. Na biya' hadtu, in pagtaat pa Allahu Ta'ala, subay ala nurin minallah. Subay iban sahaya dayn ha hadarat sin Allah Ta'ala. Hati niya sahaya didtu, panghati tungud pa daakan sin Tuhan Rabbul Alamin, iban panghati tungud pa liyangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya mu tuud matantu in yadtu na. Matantu. Kabakan mu Qur'an. Kabakan mu Qur'an. In yaun daakan niya. Yadtu, amu. In yaun liyangan. Di' ba ku imiyan sila mu in daakan niya, wala' mu natantu dayn duun, dayn ha Qur'an. Na, yadtu ka. Wala' mu piyangadji' marayaw. Ampa in pagtaat yadtu, bang matu iyurul karuwa-ruwa. Sarta' ini piyajatu mu ha ginhawa-baran mu karuwa-ruwa. Masha Allah. In amuin pangagad ha daakan sin Allahu Ta'ala, ibadat. In humalli' dayn ha piyanglangan sin Allahu Ta'ala, ibadat. Ibadat da. So, karuwa-ruwa, makamu. Subhanallah, makamu karuwa. Hangkan na, عجبا لأمر المؤمن. Allah. إن أصابه سراء. Way malupas. Allahu Akbar. Masha Allah. Na, amu yan tu katuan ini na. Sambat mu kaina, hati niya, awn dayn ha manga manusiya', sallaw in hinang mu. Amu na. In panghati nila, wala' na kamu. Wala' na kamu. Sin ini kaw isab yaun, himinang, hati niya, yakin kaw, in yaun kakahinang nakaamu. Nakaamu. Mayta' kaw imiyan nakaamu, pasal awn dalil mu. Awn dalil. Awn dalil mu. Oo. Amu yan tu. Piyangadji' mu. Piyangadji' mu. Piyangadji' mu. Oo. Piyangadji' mu yadtu. Hangkan na in tungud pag-ibadat pa Allahu Ta'ala, hati niya subay awn tinggalan dalil, Sheikh Mahir, ha? Amu na. Kita' ku, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah namayta' laung niya, ليس الحق بكثرة الفاعلين. Na. وإنما الحق بالبراهين. Na. Bukun in kasabunnalan, bat saukat na mataud in himihinang kaniya. Oo. Bat amu na in bunnal. Na. Sa' laung sin Shaykhul Islam, إنما الحق بالبراهين. Amura laung niya in kasabunnalan. Minsan pa tiyutu' in himihinang kaniya, bang man nakaamu, nakatingil ha dalil. Hangkan na, siguru hangkan na in tau taga akkal. Tau taga akkal. In tau taga akkal, duun in amin akkal niya sumud ha amuin pakaradjaan ini kiyasasakupan niya. Iban kiyahahatihan niya. Bang awn masakit kaniya, di' isab madtu pa engineer. Di'. Di'. Humarap pa doktor. Pa doktor. Manga subaun, laung niya, "Dok, biya' masakit kaku' ini. Unu baha' in kuwan niya?" Correct. Biya' ini, biya' ini. Bayta' na in complain niya. Di' yadtu kumumplein pa engineer. Di' madtu pa architect. Di' madtu pa architect pa manga manager. Atawa pa mastal bihan, di'. Allah. Madtu siya pa amuin laung ta kuwan siya duun. Amuin lahal siya ha Oh, expert din na parkala'. Expertise niya. Bihan yan. Na amu yadtu in amin pagpi'un sin tau. Subhanallah. Hangkan na in tungud ha agama, Bukun sa in pagiyanun aru, biya' laung niya guru na sadja in magdā sin katan. Correct, di, oo. Kagunahan in pagsaw-saw sin ilmu' yadtu, amu na. Pagtulung-tabang, pagsud sin amin ilmu' katan, paglamud sin amin unu-unu, hihinangun duun. Sabab, biya' na sin katu' ini. Ha? In katu', in suku' ta ini, magpasampay hadja. Na subay awn amin mag-ulin sin manga kamera yaun, amu magtudju man tumihan. Expertise na siya. Na in siya alim siya ha kamera yaun. Oo. Alim siya. Alim siya. Alim bi'ilmi. Yan. Kaingatan niya bang awn salla' sin kamera man sin. Na, biya' yan. Pabangkita, we met yan. Na ayaw mu siya hindui, sa ukat na kaw alim, kay hinang niya. Manudsud kaw sin parkala'. Labi siya maingat. Subhanallah. Sa subahat dakula', bang kaw manudsud sin parkala'. Talagang man di' na gumuwa' dagbus tarun. Amu yan. Subhanallah. Na, amu yan, in manga. Na, hati niya, sumud pa ayat sin Tuhan, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Bukun itu pag-agama hadja. Katan parkala', hati niya, hari mu kaingatan, pangasubu kaw, hari makaingat kaniya. Na, amu yan tu. Iban hambuuk dayng ha manga, biya' manga matarrang katu'. Masya Allah. In manga tau biyaksa. Ha? Unsa? In tau biyaksa, labi in ingat niya dayng ha manga tau amuin ini. Bukun biyaksa. Bukun biyaksa. In tau biyaksa ha hinang niya yaun, di' mayan kaatuhan. Di'. Hangkan na, kita' kaw, misan manga karpintero yan. Labi san maingat dayng ha engineer. Na, labi katu'. Bat sila in nag-ground, sila nag-inang. Correct. Oh. In sila katu', ano application? Sila in nagparagbus. Amu na. Ini teorya niya. Ini laung niya. Saan magparagbus kaniya, amu na manga karpintero. Napahinang aku nu kami ini, na. Biya' yan in guwa' niya. Masya Allah. Na kunu kaw mabihadtu, subay kaw mag-anad sin hinang. Mag-anad. Biyaksahun mu ini. Oo. Biyaksahun ku ini. Hangkan na, awn ini biya' panghindu' sin kamaasan. Bang kaw mabaya' laung niya hinang, pangadji' kaw ha hinang. Na bang kaw iyan, pangadji' kaw ha hinang, madtu kaw pa maingat maghinang. Correct. Masya Allah, masya Allah. Na yan. Na makawa' mu na in hinang. Masya Allah. Bihadtu in maksud niya. Na bang kaw mabaya' ilmu' dayng ha Allah Ta'ala, madtu kaw pa guru. Bukun madtu ha kidkid. Bukun madtu. Ampa, in problema katu', in tau bihaun katu', subhanallah, in kabataan. In katuun nila, amu in manga tau, wala' nanuntut ilmu'. Di' da malasa ha guru. Madugal pa guru. Amu yadtu in pagtuntut nila ilmu'. Sa' maingat laung niya. Maingat laung niya. Misal laung niya in guru, siyagda niya ra. Allahu Akbar, subhanallah. Ate na, miyadtu pa awam. Na, biya'. Amu yan in makabuka. Na, hangkan na in yan dayng ha manga bayinat, timarrang katu'taniyu. Sambil biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Amin laung niya ini dumatung kaniyu. Amin sanawat khadda'at. Dumatung da kaniyu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in manga patahunan hipu' sin katitipuhan. يصدق فيها الكاذب. Ha? Ini amuna in bunnalun sin tau, in tau putingan. Putingan, masya Allah. Na, in bunnalun. In amin kataan sin amin ini mabuntul, amu in putingun isab. Baliskat. يكذب فيها الصادق. يكذب فيها الصادق. ويؤتمن فيها الخائن. Masya Allah. In pangandulan amin tau hayanat. Hayanat. Na, di' majatu na ini. Halawman ta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biha. Masya Allah. Di' majatu. Na manjari, kita' aku na di' majatu halawman ta. Yan, amu yan katu'. Unu in parkala'. In pag-amu sin Nabi amun jaman niya tulung na. Amun jaman ta biya'. Jaman. Na ampa in biyayta' sanawat. Sanawat. Manga patahunan. Khadda'at. Hipu' sin katitipuhan. Sin katitipuhan. Na bang kaw. Dayn ha manga katitipuhan katuan, in tau putingan, amu na in bunnalun. Amu na in bunnalun. Subhanallah. In tau di' kapangandulan, amu na in pangandulan. Amu na in pangandulan. Subhanallah. Nakita' kaw yan. Amu na in paghuru-huruhan dungugun, in tau manglalawung. Manglalawung. Sa' in tau mamayta' sin kasabunnalan, amu in gura-gura, sarta' langun in kaibanan di' pakadtuun. Di'. Amu yan. Ito. Na biha. Subhanallah. Maling. Subay kita mahalli', subhanallah. Na, amu yan, laung ta manga palanggungan ha agama Islam, amu yadtu in biya' manga hikadihil natu', ha waktu ini biya' manga pangadjian. Masya Allah. In bunnal niya, kulang pa sa yadtu in biya' manga paglilay namu' yadtu. Masya Allah. Sa' kalu-kalu ra in manga yan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, manga dugaing waktu laung ta kaganapan na isab. Insya Allah. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na, in kami ini bihaun biya' manga nagbak dayn di ha ini, amu in hati niya, padi isab biya' manga Mag-istori na hadja kami sin baran-baran namu'. Marayaw pa isab in makasaup kamu bihan sin ini kahalan bihan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, supaya isab andu' kailu na, di' isab maluppas in biya' manga pagka ini, pag-isun-isun atawa laung ta paglingkud-lingkud sin kami ini bihaun, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na, amu yadtu manga kataw-taymanghuran, na, pagka yadtu biya' manga ini, tikmud na in pakaradjaan ha waktu ini, insya Allah. Na, hilain ku mari kan Sheikh Mahir, biya' ini, kuwan, misan da kuman biya' pamaid-maid katu'taniyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Magsukul, Ka Tuan, ha biya' manga, masya Allah, nakakawa' kami malaggu' pangadjian, biya' manga hinapusan sin kabtangan sin kami, biya' na sin agi sin guru sin kitaniyu, ha in duun, in tahun, awn tahun jumatu katu'taniyu katitipuhan. In tau bukun bunnal in kabtangan niya, amuna in bunnalun sin tau. Pag'ubus ini, mataud da isab pagiyanun subahat. Amu in mataud manusiya' in di' makaingat kaniya. Na bang kita di' umingat, di' kita humati. Delikadu makaabut kita, makalamud kita didtu. Pag'ubus awn manga tau bihan, bang kaw di' mangadji', di' mu hatihun marayaw, adakala in kiyapangandulan mu yan, di' kapangandulan. Amu na. Sabab jatu in tahun biya' yadtu. Na awn waktu isab, tandasun kita ha biya' yadtu. Na adapun bang kita himati. Na insya Allahu ta'ala, biya' na sin agi sin guru ta kaina, in piyagbiddaan sin tau himati siya. Bang siya makarugtul, makapagtawbat siya pa Allah Ta'ala. Makapangayu' siya kaampunan. Amu yadtu in piyagbiddaan. Mahuli magsukul kaniyu katan, biya' ha panaynghug niyu kamu'. Sibu' da amu in timabang sila sin alta' nila, iban sin waktu niyu, dihil niyu kamu', ha, dayn di ha tampat ini, ha, duun ha pamaybayan niyu, misan di' na kaw makadtu na itukbal namu' in sasalaman kaniyu iban pagsarang-sukul namu' kaniyu katan. Mahuli, sumalam aku kaniyu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hilatun ku pa hambuuk guru sin kita. So, alhamdulillah, manga palangwan ha agama Islam, biya' na sin agi, hati niya in kami, sambat sin manga kaguruhan hinduun, hati niya, imaluk kaniyu, na wala' da dugaing malaingkan in pagbichara namu' di ha ini, hati niya, palihalan sin pag-agama sin kitaniyu. Di in hadja in kiyatawpik kamu' sin Allahu Ta'ala, amu yadtu biya' dagbus, laung ta, kiyatukbal sin kami. Ha kadar kagaus-gausan namu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, manjari laung ta dayn ha pangadjian na nakawa' sin kitaniyu, ha amu in na, laung ta naragay-ray sin kami, sin amun hinduun hadja yaun, ha palihalan sin laung ta kabtangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sin in agama tuwi, ubus na piyatarrang sin Allahu Ta'ala in katan, panghindu' ha lawm niya, napatarrang na, lilay na katu' sin Nabi, piyasawa, iban piyatarrang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in tanda' niya, di' pa in Rasulullah, hati niya, kawaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang in agama bat wala' pa timarrang ha katu'niyu katan. Tanda' sin katarrang niya, hati niya wala' in Nabi, hati niya nagbin, unu-unu na parkala', laung ta mahinang ibadat pa Allah Ta'ala, malaingkan in yan katan kiyapasawa niya katu', damikkiyan wala' niya binin. In unu-unu na parkala', amu in hikalayu' ta dayn ha agama sin Allah Ta'ala, gam in ini, hati niya, piyanib kitaniyu sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sampay kiyabayta' niya laung niya, تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, binin ta na kamu duun ha satampal-tampal, sasawa-sawa, sara' aturan pag-agama. In dum niya laung sin Nabi, biya' da sin adlaw niya. Hati niya di' kamu mahapung, magpaham kaniya. Kahatihan niyu, in laung ta hiyaram sin Allah, iban sin hiyaram, in yan katan matarrang, biyayta' sin agama, biyayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. لا يزيغ عنها إلا هالك. Wayruun laung sin Nabi sumiha' dayn ha shariah sin Allahu Ta'ala, amun piyatarrang na sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, malaingkan in sumiha' dayn kaniya, halik, hati sin halik, majuljana' na. Majuljana', kumangi' in laung ta kahalan niya dunya, labi luba' kumangi' ha adlaw kana-kana, karna' wala' siya laung ta miyagad ha aturan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawalikan namu' manga palangwan ha agama Islam, pagka in agama matampal na, matarrang na, kiyalilay na katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in hinangan mu tau da kuman, matuk kitaniyu. Mawn pa amu in laung ta parkala' piyatarrang na katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sabab di' ta isab kaingatan in katarrangan, bang kita di' humati. So, labay dayn ha manga pagpangadji', magdungug sin nasihat, sin manga kaguruhan, wayruun na ka laung ta ha masjid, ha madrasa, iban laung ta biya' manga tampat mulia, biya' sin laung ta, yaalup sin kamu, ha masabi ha yaun, Insya Allah subhanahu wa ta'ala, amu yan in kapaham ta sin agama, sarta' tumarrang katu' in aturan sin agama piyag-agamahan ta. Sabab mayta' sarayaw-rayaw na manusiya' mag-agama, amu in kiyahatihan niya in agama piyag-agamahan niya. Hati niya, amu pag kiyahatihan in agama piyag-agamahan niya, kiyahatihan niya in sara' manara' aturan sin agama piyag-agamahan niya, ha supaya lumuhay kaniya in pag-agama pa Tuhan Rabbul Alamin. Biya' na sin agi, manga palangga' ha agama Islam, miyabut na in waktu sin kami, na in aku, dayn ha in kaguruhan ku kalasahan, amu in yari laung ta, iban ku hiyaun dimilingkud imalup kaniyu, mamaid na kami kaniyu ha lapal kasi-lasa. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.